Jesteśmy przy bazie Piotera i tu jest, oczywiście już się pokazuje ten Miaul Divine 10B, już prawie 11. Jak chcecie takiego samego, zostawcie obserwację lub subskrypcję kanału i też go dostaniecie jako Superior Index. Tu wygląda ten Miaul Divine, że to szok. Widzowie, jak chcecie takiego samego Miaula, zostawcie subskrypcję i lajka. Tutaj macie, że oddaję Peterowi. I tutaj od razu idziemy do jego bazy. Taki piękny chłopak, taki piękny. Gdzie ten miał? Tutaj jest miałek. Taki fajny.